Tus me nyuam no ne, tus yau tus me mas tus no ne, tus loj mas tus no ne, tus no tus tub, tus no tus lem tes lem taw. Nws zoo li no xwb, txhais tes mas kwv lem tom nraub qaum li no xwb. Leej twg paub tshuaj dab tsi mas pab na. Tes taw mas lem lem li no xwb na. Tus me me mas ntawm ntiag mas tus me no ne, ho tus no mas tus hlob ne. Tus me nyuam no mas txhais tes thiab ko taw mas lem zoo li no xwb. Tso nej saib ti ne, saib kom zoo zoo na. Ne, txhais taw mas lem lem li no, tshais li no xwb na. Nws hwj rawv li no xwb na. Mas ntse kawg, tab mas cas pheej lem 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 li no mas peb tsis paub tshuaj muab kho rau kiag na. Muab thaij rau no leej twg paub tshuaj mas pab na. Muab thaij rau YouTube, thaij rau hauv Facebook mas leej twg paub tshuaj mas pab na. Tus me nyuam no na, me nyuam no yog me nyuam xeeb ntxwv, kuv niag me nyuam xeeb ntxwv na. Wb ho yog niam tais yawm txiv na. Niam pog txiv yawg mas lawv nyob lub zos Tsuaj Ntab Npe, xav Fib Nywj, heej Diam Npias Doos, teem Diam Npias na. Me nyuam no na, nws zoo li no. Leej twg paub tshuaj kho leeg kho pab txha, thov pab na. Nyiaj txiag seb yuav li cas no mas peb mam ho nrhiav rau nej na. Kuv tus npawb xov tooj yog, hais lus Nyab Laj mas tias 0869607874. Kuv tus npawb xov tooj mas yog li na, 0869607874 li no na. Leej twg paub tshuaj no mas ho hu tuaj rau kuv, es kuv ho tuaj txais tshuaj na. Dab tsi kuv tsis xav tau, kuv xav tau tshuaj kho niag me nyuam no nkaus na. Tus me nyuam tub ntxim hlub, thov nej pab thiab leej twg txawj tshuaj na. Tus me mas tus ntawm ntiag no, tus hlob mas tus ntawm niam tais puag no, niam tais no mas kuv poj niam. Nws lem lem no xwb os. Saib na, peb tes taw mas kuj lem lem li no xwb na. Nej leej twg pab hlub txog no mas, txawj tshuaj no mas hu tuaj rau kuv tus xov tooj na. Kuv nyob ze ze ntawm lawv thiab xwb os. Peb nrhiav tshuaj, peb twb tsis txawj nrhiav tshuaj, peb twb nrhiav kho tsis tau zoo na. Nws yeej zoo li no ntev los na. Niag me nyuam no twb muaj 3 xyoos os. Thaum me me mas txog lub 3 hlis, me nyuam muaj 3 hlis, me nyuam twb txawj txawj muaj muaj zog lawm os. Ces me nyuam ho muaj mob ces peb ho mus kho ces lawv tias mob hlwb, lawv coj mus kho kho lawv txhaj txhaj tshuaj tsaug zog tuaj tso ces kho tau 10 hnub pem hoo maum zoo ces peb rov los txog tsev ces nws cia li tib tug muag muag luas li no, yog puag ntawm xub ntiag tias yuav tau hwj li no xwb na. Lub duav kuj tsis khov, tes taw kuj tsis khov li os. Ho tau pw lawm mas yeej ntxeev tsis tau sab tod rau sab tod li os. Koj tso pw li cas mas nws yeej nti tes nti taw li ntawd xwb, yeej ntxeev tsis tau sab tod rau sab tod li os. Tes taw mas yeej lem lem li no xwb, txhais tes no yeej muab tsis tau, nyem tsis tau dab tsi kiag na. Muab tsis tau nqaij noj kiag, yeej yus pub tseem xwb.